Taqcict udem-is am lefnar, iṭij ur tt-ittwala ara. Rran lḥedd-is d amnar, taggurt ur tt-tettak ara. Yuggas imi s-d-ssawlent, d tizziwin i d-qqaren, bɣant ad teddu yid-sent ar lexla ddaw isɣaren. Imawlan-is ttweṣṣin, ḥadremt kra i tt-ittaɣen. Ṛebbi yiwen mačči sin, d lmektub i d-yeqqaren. Ad tili lwan seg lwan deg iɣẓer Qirwan. Ad tili lwan seg lwan deg iɣẓer Qirwan. Tigzirt umedyaz. Tigzirt umedyaz d nnuba n yal ddurt lawan-a sɣur Lḥasen Meḥruc. Mi tt-neɣra, nefhem belli am akken drus neɣ balak ahat ulac akk wid i ixedmen ṣṣenf n tmedyazt yecban tayni deg waṭas n yisefra. Nezmer ad tt-nsismel, ad tt-nṣennef, nmu nettsemmi tamedyazt tamassant, poésie savante, i icudden akkayni ɣer tɣuri, ɣer unadi, ɣer uqelleb akkayni, meḥsub ur d-tettaseḍ ara ad txedmeḍ asefru, ha-t alamma k-s-qqaren tecruḍt mariɣet, ha? Seg wakken meḥsub ara tebnuḍ asefru. Awal-ik. Tura, kul asentel amek i d-ittas, isental mxalafen. Asentel ma yella akka itezzi d tikti, tezzi, tetteffeɣ-d d awal, awal-nni ibna, yetteffeɣ-d d asefru. Bɣiɣ ad d-iniɣ, meḥsub ma textireḍ akkenni asentel, mačči din din ad tɛeddiḍ ɣur-s tili ad tketbeḍ, txeddmeḍ anadi ɣef usentel-nni akkin. Mxalafen isental yakan, illa usentel yakan, mačči d lḥaǧa tameqqrant, d aḥulfu kan, tzemreḍ ad tt-id-tessufɣeḍ, illa winna yettaḥwaǧ leɛqel akka, umbeɛd dinna ilaq ad teqqleḍ ɣer imussnawen, ad teqqleḍ ɣer wayen illan, dɣa yetteffeɣ-d d isefra d iɣezfanen, d iɣezfanen. D iɣezfanen, meḥsub seg akken i yettili akkenni unadi. Nezmer ad nini belli am akken isefra-k daɣen bnan, sɛan lebni, sɛan talɣa, sɛan, meḥsub akkenni yella amek, lebni, meḥsub tura illa widak i ɣ-yessenqaden akka i tmedyezt yakan i d-nxeddem akka. Nenna-d yakan, meḥsub nekki mačči xilla medden akka i iɛelmen xeddmeɣ même timedyezt-agi, drus kan. Mbeɛd, ma yella xilla medden, xemsa akka neɣ, qqareɣ-asen-tent. Mbeɛd llan widak i yi-yessenqaden, mbeɛd s widak-nni i yi-yessenqaden akkenni, ufiɣ-d akka kra n leḥwayeǧ akka xeddmeɣ-tent daɣenni, yezmer lḥal taqbaylit daɣenni ur xeddmen ara akkenni. Xeddmeɣ tazwart akka, qqareɣ-d d acu i d lḥaǧa akka, mbeɛd bac ad ǧǧeɣ yiwen ad iɛlem f acu i d-nettmeslay. Ɣer taggara ad ifhem akken uqum ayen f acu i d-yettmeslay yiwen. Mi d-tenniḍ drus medden i iɛelmen txeddmeḍ tamedyazt, annect-nni yezmer ad k-iḍur kečč ula deg tmedyazt-ik, amek? Meḥsub ma ad ilin medden akken ur ẓran ara belli txeddmeḍ tamedyazt, ulamek ara tedduḍ ar zdat deg tmedyazt-ik, ulamek meḥsub ara tɛelmeḍ belli telha neɣ diri-tt, ulac wara k-isneqden. Ɣef wannect-a, donc, ihi ilaq ad d-teffeɣ akken s-qqaren ɣer uzayez, ɣer public, tissin medden. Tamedyezt tamezwarut yakan, win ixeddmen tamedyezt ittekkes f wul-is. Mbeɛd tis snat, ma yella ayen ixeddem akkenni yezmer ad t-ddmen wiyiḍ, d ayen ilhan. Ma yella daɣen mkul yiwen amek daɣen i yebna iman-is yakan, yella yiwen lḥaǧa yezmer lḥal yebɣa ad d-ibin seg-s, yella yiwen ccɣel yetteqqal f rrif, mbeɛd aya, la personnalité akken i qqaren yakan deg tussna n tnefsit, mkul yiwen amek immug. Mačči kif kif. Dɣa taluft-ayi tussna n tnefsit ad d-uɣaleɣ ɣur-s umbeɛd daɣen-ik, imi neẓra belli daɣen-ik txeddmeḍ anadi deg wannect-ayi, la psychologie, akka. Mi deg teswiɛt n tura akken aql-ik d aselmad n tmaziɣt din kan deg Ferɛun, aṭas yakan. Yerna daɣen aql-ik d anelmad en psychologie deg l'UFC, akka. Aql-ik deg useggas wis tlata, ncallah aseggas-a ara tfakeḍ. Daɣen annect-ayi yefka-d daɣen lǧehd deg tmedyazt-ik, deg unadi-inek. I tura, meḥsub ṭṭaqa, wayen yellan akka d imedyazen imeqqranen mi ara teqqreḍ akka d iberraniyen, ad k-swillhen belli yezmer lḥal taqbaylit ur tesɛi ara aswir d ameqqran nezzeh, nezzeh. Mbeɛd, mi ara teqqreḍ yiwen am Tagore deg Lhend, neɣ ad teqqreḍ Krishnamurti, neɣ ad teqqreḍ Goethe s talmant, neɣ Nizar Lqebbani s taɛrabt, neɣ Ɛebd Ṣṣebbur, ar taggara, mačči d yiwen, yella yiwen daɣen n winat isem-is n Kurya daɣen, kima qerraɣ widak, ttafeɣ iman-iw ɣur-sen nezzeh, nezzeh daɣen, umbeɛd ttafeɣ akka deg teqbaylit nebɛed ciṭuḥ akka, ur tewwiḍ ara ɣer yiswir akka ara k-d-ifken akka, yeɛni, imi deg wakken-nni daɣen yella usirem daɣen, yella usirem. Dɣa, mi neɛreḍ meḥsub akken ad d-nefren isefra ara d-tawiḍ, s bessif i d-nefren akken kra, seg wakken meḥsub ddeqs akken n isefra i tesɛiḍ, dɣa nessaweḍ i wakken ad d-nextir akken i xemsa n isefra, ẓriɣ ara ma yella d-yekfu lweqt, neɣ ma yella, ad ten-d-nini akk, ma yella yekfa-d lweqt yelha, ma ulac, ad neǧǧ wiyaḍ i tikkelt nniḍen. Asefru amezwaru semmaḍ-as Tagrawla. Ɣef wacu i d-yettmeslay usefru-ayi, ɣas ulamma azwel-ines iban, Tagrawla, meɛna ahat. Tagrawla, meḥsub, asefru yessefham-d yakan ɣef wacu i d-yettmeslay, ma ad t-id-iqra yiwen, yezmer. D acu i d tagrawla, d acu i d tagrawla n tidet, d acu i d tagrawla, umbeɛd d acu i d tagrawla ɣur-i. Akka. Azensel. Tagrawla d udem ubeddel, deg uẓar alamma d taqacuct, tettili mi ara iǧehhed leɛqel, teswillih ɣer mkul taɛcuct, tesseɣli ẓẓerb, terẓa snasel, terra tudert d taɛeqquct. Mačči d yiwet n tegrawla i yeṭran deg imi n lumdan, kul yiwet s wacu i tt-yila, d acu i tezreɛ ɣef wussan, kul yiwet tesɛa lɣella, d acu i tt-terna i zzman. Tagrawla i tewwi tfellaḥt tbeddel tudert i umdan, lɛic yella kul taswiɛt, s-yes i yezmer i wussan, irra leḥsab deg telwiḥt, s tira yenǧer iberdan. Tagrawla n Spartacus terẓa snasel i wakli, teqqel i umdan ur ixuṣ, kul yiwen yesɛa tilelli, anda yebɣa yettrus, yeshel ubrid i tikli. Fransa s tegrawla-ines d ifeṭṭiwej n tlelli, tewwi-d tafsut n meɣres, azref n umdan yuli, tedkul-d talsa s-yes, zerriɛa-s ulac anda ur teɣli. Tagrawla i d-iwwi luzin, amdan tbeddel fell-as, tfukk deg ubrid tiɣemrin i d-ittmagar uterras, ɣas ma mazal tiɣaltin, kul lḥaǧa s nnuba-s. Tagrawla yebɣa Marx ar tura ur telli ara, Lénine d Mao d aɛekkes, beddlen i ubrid tusura, Trotsky deg-sen ifeqqes, iɣat Stalin s tuffra. Acḥal n tegrawliwin i iɛeddan ur beddlent ara amdan, ad s-kksent ayen n diri. Merra n tillayin yellan d idammen yuzzlen d iɣeẓran, ar tura ttazzalen deg imukan am akken acemma ur yeṭri. Ayen yellan i umdan, ma yebɣa ad qummen wussan, ad izerreɛ ayen yelhan, ad teǧǧuǧeg akk talsa. Ad ikkes ilili d qeṭran, asawen d wurfan, ad d-iqlu ucmumeḥ i wuglan, d tafsut anda nɛedda. Ma nebɣa ad nili deg laman, ur nettagad ara aman, ad nissin ad neddi zzman, ad nedder akk deg lehna. Ɣur-i d tayi d tagrawla i bɣiɣ ad tili azekka, ad fakken s tlisa f talsa, tafant anda truḥ tella, lxir deg lqaɛa issa, igenni s tayri am tala. Akka dɣa, deg usefru-ayni, ɛla ḥsab akken i tebniḍ, deg tazwara tefkiḍ-d d acu i neqqar, d acu d tagrawla, zeɛma asmi akken tabadut n tegrawla, définition, akka. ɣef wakken i tt-nessen deg les dictionnaires, akken i tt-neɣra ar taggara. Dɣa, en même temps, tefka-d daɣen tigrawliwin timeqqranin i yuɣen talsa. La révolution industrielle, la révolution française, agricole, ddeqs akka-yini, meḥsub n tegrawliwin akka-yini. Mais ɛla ḥsab ayen i d-tenniḍ ayen, zun am akken ur beddlent kra tegrawliwin-a, ur beddlent kra, ulac yeɛni ajdid i d-wwint ɛla ḥsab-inek, ma tzemreḍ yeɛni ad tfehmeḍ d acu ssebba n wayen, amek yeɛni i d-tfehmeḍ annect-a? Nekk meḥsub tagrawla n tidet ɣur-i d tagrawla ad iqum umdan deg tamiwin akk yellan, umbeɛd ma iqum umdan, tqum ddunit, ccɣel n yiwen n lemtel yakan iqqar-it-id Heidegger, iqqar-ak axemmem neɣ ma iqum, d nekkni iqumen, ma yettwaɣ wayen i d-yettwaxdamen daɣen, d nekkni i yettwaɣen. Ihi, nekki asirem-iw nezzeh ad tqum akk talsa, mačči deg yiwen umkan kan. Mačči deg yiwen umkan kan, mačči deg yiwen lweqt kan. Mačči deg yiwen lweqt akk, mkul lweqt, d tagrawla n tidet. Mkul lweqt, mkul amkan. Aflaṭun iqqar-ak, ttili umdan i yellan, mačči d amdan n tidet, amdan n tidet mazal ur yelli ara, ttili-ines kan i yellan, tteddu. Wa ihi d asefru amezwaru, asefru wis sin, semmeḍ-as Tuccḍa. Tuccḍa. Akka? Ad nsel. Tuccḍa d leɣlaṭ n umdan i ixeddem deg tudert-is, ma yebna ɣef wayen yellan, ittbin iṣeḥḥa wudem-is, ma yendem d ayen ilhan, izmer ad isqum tikli-s, ma ikemmel deg wayen yellan, iqbel lɛar i yiman-is. Mxalafent tuccḍiwin, mkul ta ɣer wacu i teqqen, llant kra d tucmitin, ccwami-nsent d idammen, llant kra d tuzligin, ɣas teccḍent baddiden. Azekka d iḍelli deg sin, sɛan d acu i hen-iqqnen, zemren ad msefraqen. Amkan yeṭlan lɛar am lǧerḥ ur netteqqed, kulci itteqqal uẓar, ma iqum ccjer ad tqeɛɛed. Qerṭef iman-ik amrar, iḍelli did-k iɛeqqed. Tella tuccḍa ur tettwaqbal, ulac deg-s aseɛreq. Amdan abrid i d-ittlal, d cciɛa-s ara iɛelleq. Wi xedɛen laṣel d wakal, azekka-s ad t-ixenneq. Ttcekkiren agla-nsen, ɣas akken ur d-ǧǧin tacbaḥt, ur squmen lexṣaṣ-nsen, d zzux i sɛan d tafellaḥt. Lukan ssnen iman-nsen, tilaq dayen tqum terbaḥt. Ur sɛin aṭil ɣer zdat deg wayen i hen-yuɣen, ur sɛin ara tafat ara ikksen iɣemɣumen, rennun-d siwa ẓẓrubat, ččuren d inezgumen. Bdut tikli n wass-a, ur tettɛeddit i yiḍelli, xedmet did-s tilisa, tafat n uzekka ad tali, ad taf iman-is talsa, iṭij abeḥri tili, ad tecceɛceɛ tafat-is, lqaɛa-s d tilelli, tayri ad tezdeɣ igenni-s, ad tekkes lɣecc d ilili. Akka ara tiweḍ ɣer yiswi-s, ad teṣfeḍ lǧerḥ n yiḍelli. Ɣas ma yella deg tuccḍiwin, ssaramet ayen yelhan, ad tfiqem akk i tqeftin akken ad teddum s lmizan, ad tzerɛem timusniwin, ad qqlent d ddwa i wussan. Ad jjin akk imuṭan, talsa ad tesɛu afriwen, ad d-ffɣen seg-s yitran, igenwan ad hen-cebbḥen, ad d-rren ul i ufennan, ad isqum ma yuɛwijen. Ad xedmen ayen lɛali, ad inger wayen n diri, lxir deg yigenni ad yali, tafsut ad teṭṭef mkul tirni, talsa ad tiweḍ ɣer lebɣi, anda truḥ tella tili. Talsa ad tiweḍ ɣer lebɣi, anda truḥ tella tili. Tuccḍa. Tuccḍa, akka i semmaɣ i usefru-ayini. Dɣa d ayen, tuccḍiwin tferqeḍ-tent d leṣnaf. Akka, tella tuccḍa anida ara d-isfaydi s umdan. Akka. Meḥsub dɣa win ara yendemmen, akken i teddi dinna. Tella tuccḍa anida meḥsub, au contraire, tgellu s umdan, tettawi-t ɣer iɣẓer. Meḥsub tuccḍiwin, ddmeɣ-d amdan, tella tuccḍa ma yecceḍ yettwaqbal, ma yella irraṭar, ayen yecceḍ akkenni. Mbeɛd tella tuccḍa, tettaǧǧa-d idammen, tettaǧǧa-d ayen n diri, mbeɛd daɣen ɣas akken tettaǧǧa-d idammen, meɛna yezmer yiwen ma yella d tidet iqerṭ-it wayen ixdem akkenni, mbeɛd llant tuccḍiwin ttḥasabent iman-nsent, iman-is yakan, yettḥasab iman-is yakan. Ccɣel amkan tura, ddmeɣ-d amkan yeṭlan lɛar, am lǧerḥ ur nseqqed. Ccɣel ad teddmeḍ akka amkan, ma yella yesɛa akka l'étiquette akka, yesɛa isem akka n kemmug, mbeɛd iṭelli-ines mazal iɛeqqel deg-s. Ad t-yettḥasab. Daɣen, ddmeɣ-d amdan d acu i yettɛelliq akka deg wasmi ara d-ilal umud ameqqran, d ayen i d-ixeddem akken, d win i d acrur-is, d win i d cciɛa-s. Mbeɛd ma yexdeɛ yiwen laṣel d wakal, azekka-s ad t-ixenneq. Mbeɛd xedmen widak-nni yettcekkiren iman-nsen, qqaren-ak nekkni akka, nekkni akka, nutni mi ara tṭilleḍ ɣer tidet tacbaḥt ulac, ur ssinen ara iman-nsen, lexṣaṣ i sɛan ur t-kkisen ara. Rnu daɣen ayen illan akka ur sɛin ara tamuɣli bezzaf i wakken ad seqqumen akken iman-nsen akken ilaq. Nekki mbeɛd acu i xedmeɣ, xedmeɣ tamuɣli-nni, ihi ɣas akka s tuccḍiwin akk i llan akka-yi, bdut tikli deg wass-a ur tettɛeṭṭit iḍelli. Ɣas akka s tuccḍiwin-ayi, ur tɛeddi iḍelli, ddu ɣer zdat, xedmet tidet tilisa, tafat n uzekka ad tali. Xedmet tidet tilisa, tafat n uzekka ad tali. Mbeɛd asirem-iw daɣen-nni, d acu-t, ad taf iman-is talsa, iṭij abeḥri tili. Yeɛni kra n winna yellan akka icceṭ deg talsa, ma yella yesɛa tamuɣli n tafat zdaxel akka, ɣer zdat akka, yezmer ad yili wayen yelhan, d ayen i d-nenna, ad xedmen ayen lɛali, ad inger wayen n diri. Mbeɛd, ɣer taggara, talsa ad tiweḍ ɣer lebɣi, anda nruḥ tella tili. Anda truḥ tella tili. Tanemmirt ɣef usefru-agi, ɣef tektiwin akk i yellan d ayenni. Asefru nniḍen, semmeḍ-as Taɛkumt. Taɛkumt. D acu kan, ruḥ kan s leɛqel, ur ɣetteb ara. Qqaren times zziwen ay isɣaren, ccejra tettru f teqbact i tt-yuten. Ma tṭemɛeḍ s-yisen ad tawḍeḍ, ur tettru f ayen i k-xedmen. Ma tebniḍ f ayen i tzerɛeḍ, wehhi ɣer yiman-ik, ur ttwehhi ɣer ɣur-sen. Ma tenwiḍ iṭij semmeḍ, ur tessineḍ ccetwa ideflawen. Ma iqerḥ-ik lḥal mi tɣelṭeḍ, qqel ɣer yiman-ik, tejjeḍ-asen abrid i medden. Ma teddiḍ deg ugris teccḍeḍ, d tikli-inek i ixuṣṣen. Ma tekkat fell-ak lehwa s uzayeḍ, tendiḍ iman-ik i icercuren. Ma terriḍ iman-ik d asɣar, times ad k-tcukk tettḥunnu. Ma tefkiḍ i medden amrar, ma qqnen-k s-yes ur tettru. Ma terriḍ tilist-ik d amnar, yiwen ur k-d-ittiweḍ ɣer wusu. Ma s ufus-ik ay tessenseḍ lefnar, krez terwuḍ azaylu. Ma tebɣiḍ taqacuct n wedrar, ad terwuḍ adfel d wagu. Ma yeɣli uǧeǧǧig n nnwar, ittbin-d leḥmu n unebdu. Ma yettwakkes i ccjer uẓar, ad teqqareḍ ayen ad terku. Ma yettwakkes leqder f umɣar, kra yezreɛ yeddem-it waḍu. Ma teǧǧa-t yicrir aṭar, ur d-ittwanǧar usalu. Ma tweḍfeḍ iman-ik i wasif, tebɣiḍ ad truḥeḍ d asfel. Ma teqqimeḍ deg berra i uqerrif, tɛemmeḍ akkin ɣer udfel. Ma ur tetteqqaleḍ ara f rrif, taḥemmalt ur k-tzeggel. Ma teṭṭemɛeḍ deg ccetwa lexrif, ad k-iruḥ win n qabel. Ma tetturareḍ s lemwas, lǧerḥ raju ɣur-k ad d-yas. Ma tqubleḍ s idammen n rrṣaṣ, tfukeḍ akken ifuk wass. Ma tefkiḍ laman deg uterras, ad k-itwam izimer aksas. S kra win ihudden lsas, ittarra-tt-id f uɛessas. Tesserseḍ ajenwi f umeggaḥ, tettuḍ lqeṭɛa n ssem. Am tqeṭɛit-nni n umeddaḥ yerran deg lqelmun-is azrem. Leqnaɛa ma tesɛiḍ d sslaḥ, ur tettaggadeḍ imi yizem. Fell-ak ma yekker uberraḥ, ur k-ittbeddil ara udem. Ayen i txedmeḍ textareḍ, ulac din irra-yi lḥal. Ma tesseḥsabeḍ ur tɣelṭeḍ, ad tzemreḍ akk i temsal. Ma tqenɛeḍ s wayen i txeddmeḍ, ad yixfif ɣur-k wuzzal. Ma tessneḍ abrid deg wacu i tettɛeddayeḍ, yiwen ur k-inehher am lmal. Ma ur tebrizeḍ ara wnes-ik, aḍu d lehwa ur t-berrzen. Ma ur tesqumeḍ ara iman-ik, ur k-squmayen medden. Ma ur tebniḍ ara axxam-ik, ur k-t-ibennu yiwen. Ma tfaqeḍ kullec deg ufus-ik, aql-ik tesɛiḍ afriwen. Imeslayen n taggara d widak n imusnawen, d nuhni i d tisura ara ɣ-issifexfen asawen, sɛan azal mačči d kra, d tafat i yimdanen. Akken i d-inna Descartes, leɣlaṭat-iw d ayen i d-ikkan zzhi. Akken i d-inna Hérodotus, ma tettedduḍ f iblaṭen, ẓer d acu yellan ddaw-atsen, akken ur k-iteqqes kra. Akken i d-inna Dostoïevski, ayen i yuɣen d wayen i yuɣen medden, zdiɣ zzis nekkini. Akken i d-inna Heidegger, ma tqum ddunit, d axemmem n umdan i iqumen, ma tettwaɣ, d axemmem-is i yettwaɣen. Akken i d-inna Sartre, ayen iṭerrun d amdan, d amdan i t-id-ixeddmen. Akken i d-inna Sartre, ayen iṭerrun d umdan, d amdan i t-id-ixeddmen. Nuɣal ɣer usefru i tɛekkumt, asefru i tɛekkumt, ma d-nini kan i tɛekkumt, donc, am akken lḥaǧa i iɛebba umdan. Lḥaǧa i iɛebba umdan, yezmer-as neɣ ur s-yezmir ara. D ayen i kečč truḥ aṭas, tuget n usefru-nni, am akken d iwellihen, am akken d lewṣayat, am akken c'est des conseils, i ilaq ad iddu umdan. Meḥsub widak i s-islan akka, qqaren-ak meḥsub asefru-agi mi yebda, almi ifuk, iffeɣ-d akk d inzan. Akka. Aṭas i iffeɣ-d akk d inzan. Iwacu? Xaṭer ma tbedduḍ akka, ma ibeddu usefru, ma yakan, ma tqerrbeḍ tmes, ad terɣeḍ, ma tettɛeddayeḍ deg wanida ur ilaq ara, izmer lḥal ad k-ixdem akka, umbeɛd annect-nni i d-issufɣen daɣen annect-nni. Ma yella dima deg usefru-nni, ma fehmeɣ, ad tezwireḍ semma tasɣunt-nni n ccerṭ, akka. U ilaq ad yili, akka s-qqaren, tirrit i ccerṭ, jawab ccerṭ, akka s-qqaren, akka. Mbeɛd yetteffeɣ-d d inzi, yetteffeɣ-d d lemtel. Sinna meḥsub taɛkumt akka, neɣ aṭas i tasefru-nni, d ajdid, la responsabilité, mbeɛd ad tt-iddem yiwen, ayen i txeddmeḍ akkit, d kečči i t-ixeddmen, ur tesseɛraq ara wayen yeṭnin. Ayen-nni ixeddem-d lehwa, kečči txeddmeḍ-d lxedma-inek. Sinna xedmeɣ-d kra n lemtul n teqbaylit i yeqqnen ciṭuḥ ɣer teɛkumt, ɣas akken ur d-ttbanayen ara taɛkumt nezzeh nezzeh. Mi tt-teqqnen-d ciṭuḥ akka ɣer teɛkumt, akka, ama deg yiles, ama deg leḥwayeǧ-nni, akka, tzemreḍ ad tiniḍ am tmes, ma terriḍ afus-ik ɣer tmes, ma terɣiḍ, tebniḍ fell-as. Umbeɛd nekki, sinna d acu i d-nniɣ, qqareɣ-d mkul yiwen taɛkumt-is d netta yakan, umbeɛd ddwa attan deg ufus-ik, ma tebɣiḍ ad tessujiḍ iman-ik. Sinna xedmeɣ-d ayen i d-nniɣ nekki. Ɣer taggara, nniɣ-d tafat n imusnawen ssixfifen daɣenni asawen. Widak i d-ittmeslayen akken daɣenni ɣef teɛkumt daɣenni, gar-asen Heidegger, Sartre, ar taggara, xaṭer widak-ayi meḥsub axemmem-nsen akk i t-ibda daɣenni f winat. Ibna f teɛkumt. Axemmem akk i Nezmer ad nessismel asefru-nni deg wayen meqqar s taɛrabt cceɛr lḥikma. Xaṭer d ayen i yesmekti-d yiwen umedyaz n taɛrabt, Zuhayr ben Abi Sulma. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش 80 حولا لا أبا لك يسأمي. Yesmekti-d mliḥ, ẓriɣ ma yella, yeɛni, teɣriḍ yakan asefru n lqaṣida-nni-ines yakan? Qraɣ ara, mi qraɣ taggara-yini, qraɣ-t nekk, qraɣ daɣen netta, mbeɛd netta ma mi isefra-is daɣen, bac uma t-id-issufeɣ, yettɣama i tisaɛtin qqaren-as lḥawliyat. Yettɣama qrib aseggas bac ad d-issufeɣ asefru-ines. Mbeɛd deg ddeq n usqum-nni, isquma isefra-ines, mbeɛd isefra-ines akk ffɣen-d lemtul akkit. Mbeɛd, ma nekki, daɣen, sɛiɣ yiwen n umeddakel-iw akka, iswelleh-iyi-d belli isefra-yi qqnen mliḥ, mliḥ ɣer umedyaz-ayi-nni. Zuhayr ben Abi Sulma. Mbeɛd qraɣ akka fell-as akka, d ayen kan daɣen. Mbeɛd daɣen, ma nekk akken i xeddmeɣ daɣen, qraɣ-d akka isefra-inu i kra n medden kan, mačči xilla medden, mbeɛd ad yili akka usenqed akka, umbeɛd ttɛawadeɣ akka ciṭuḥ akka, umbeɛd xilla widak i sen-yeslan akka, qqaren-ak xilla lemtul i yellan deg isefra-inek, xilla. Nezmer ad nefhem daɣen belli am akken tella l'adaptation deg isefra-inek, meḥsub tettagmeḍ-d sɣur wiyaḍ, tettarraḍ-d akka ɣer teqbaylit. Tura, am winna ad d-yinin kra, ilaq ad tt-id-tiniḍ belli kinna t-id wiyenna. Ḥeqqa. Umbeɛd ma yella d tikti, yezmer lḥal daɣen, nniɣ-ak nekki, yezmer lḥal deg leqraya-nni daɣen i neqra akkenni, llant tlufa i neqra, mbeɛd mi ara tt-id-ssufɣeɣ akka, yiwen yezmer lḥal ad iwehhi belli yella dinna. Illa daɣen uxemmem yiman-is yakan, mkul yiwen yesɛa axemmem-is, kul yiwen yesɛa anda yettili daɣen. Mbeɛd axemmem-nni daɣen, yezmer lḥal telliḍ, tezdiḍ ɣer widak-in mebla ma yebɣa yiwen neɣ ur yebɣa ara, les courants-nni, aql-ik day keččini, bɣu neɣ ur bɣu ara, aql-ik day. Asefru nniḍen, semmeḍ-as Lqum. Ɣef wacu akka s umata i d-tettmeslay usefru-agi, Lqum? Lqum, daɣen asefru-agi, yenna-yas, d udem-is i d awal-is yakan. Sṭilt ɣer lḥaǧa kan ad teẓreḍ d acu-tt. Mbeɛd asefru meḥsub yessefham-d nezzeh d acu d leḥwayeǧ, xaṭer xedmeɣ-as daɣen i tabadut, d acu i d lqum. Mbeɛd mkul lqum amek yemmug, mbeɛd mkul lqum f acu yettbeddil. Lqum d ayen yezmer ad d-imlil daɣen d aɣref? Mačči d aɣref, neɣ? Mačči kif kif aɣref akka, aɣref yezmer ad tafeḍ yeddukel, yesdukkel-d xilla leqwam yakan, mi lqum, mkul yiwen s lqum-is, mbeɛd mkul yiwen ad isqum lqum-is. Dɣa tefkiḍ-as tabadut akken iwata, waqila deg tazwara. Xaṭi, fkiɣ-as tabadut, d acu tabadut akka, nenna-d yakan, l'abstraction, neɣ taqbaylit tesɛa l'abstraction-nni taqurant akka, ad tafeḍ iwalen akken i tebɣiḍ yakan. Akken i tebɣiḍ. Tesɛa lḥal ciṭuḥ. Nettmekta kan belli tabadut, c'est la définition. La définition. Ad nsel. Lqum d tarbaɛt n yimdanen sɛan d acu i hen-issezdin, amkan anda i zedɣen d ccetla i d-frurin, tameslayt i ttmeslayen d umezruy rnu ddin. Kul lqum f acu ibedd, anda yewweḍ deg tikli, yella yiwen izdi lqedd, d netta ay d igenni, yella yiwen inikker-d, ɣer taggara yewweḍ ɣer yiswi, yella yiwen ikref immut, laṣer-is kra ur s-d-iggri. Kra sbedden-tt f ddin, ma tesḥusseḍ ɣer ɣur-s, tettwaqbaleḍ ad tiliḍ din, kra ɣur-sen d amezruy, d netta i hen-issezdin, s yes i ẓẓaren azekka, kra ɣur-sen d ccetla, ma dduklen ɣur-s merra, ad yiweḍ lqum ayen yebɣa, nekni f acu ara t-nesbedd, i wakken ad nezdi lqedd, ad niweḍ ayen nebɣa, tameslayt ay d ṛṛuḥ n lqum, ma nefka-yas azal ad tqum, fell-aneɣ ad ifak unezgum, d ta i d tasarut n tewwurt-a. Kul yiwen yesɛa awehhi, f laṣel amek ara t-nebnu, amedyaz icbi igenni i d-isseɣlayen asefru, iskanay-aɣ-d tikli d ccedda amek ara tt-nefru. Amezwaru d Sliman, uqbel ad d-nini awal, alammi iɛedda deg uɣerbal, ad d-ittbin iṣfa am zzit. Tura imi nemyeɛqal, aql-aɣ la nettemsawal ɣef nnif n teqbaylit, d ayen ur nesɛi lmital, am ugerruj n leḥlal, ǧǧan-aɣ-t-id nwerret-it. Wis sin d Lewnis, mlet-aɣ a widak yessnen, ma ilaq ad nebnu f ṛṛmel. Tameslayt n yilsawen, ma ilaq ad tt-neǧǧ ad ɣ-terwel, ad d-yaf win ara d-ilalen ṣṣeḥ i wakken ad ikemmel, mačči d nekni ara tt-ifaken, acḥal iṭul ay lebni n laṣel. Wis tlata d Muḥend Uyeḥya, aql-aɣ gar-awen, ṛṛwaḥ ulanda, aql-aɣ gar-awen ass-a d uzekka, ɣas iṛuḥ walbeɛḍ, ɣas yella win ffan, ad d-kkren wiyiḍ, ad sen-ddmen amkan. S kra win yessnen, inuda iwala, yufa abrid yiwen, ḥaca taguni ala. Wis ṛebɛa d Ferḥat Imulla, udem-is kan walit-t ulamma d tameddit, tinim d ala tidet, ma ur telli d tilemẓit, ma ur tecbi tawizet, ma ur treqq am targit, ar ass-a tif tislit, ur tecliɛ deg tlawin. Wis xemsa d Meɛṭub Lwennas, inwel-aɣ-d zzman ṣṣeḥ, s tmaziɣt nefṛeḥ, f yidurar iɛellem lefjer, iɛedda unebdu qerreḥ, ccetwa teqseḥ, akukru deg-neɣ ur yeffer, si zik n zik nejreḥ, d nnuba nefṛeḥ, tamurt ad tt-idhen liser. Wis setta d Amɣid, nekni d tara ittuɣalen ar uẓar-is. Ɣas ma terɣa ad teqqel ad tlal deg yiɣed-is, amezruy neɣra, nessen idles aẓar-is, ur d-iqeṭṭi kra win ur nessexdem iles-is. Wis sebɛa d Ben Muḥemmed, mazal ad neɣz ad nmuqel, ad nelḥu ad nesteqsi, ad nadi lǧerra n laṣel, ad nessiɣ tafat ma texsi, ma nṭeggeɛ lkenz n leɛqel, ad nɣer umi s ulansi. Wis tmanya d Mulud Mɛemmri, win ineǧǧren asalu iteddu akken yufa, mačči akken i yebɣa, asalu yettwanǧer tura, iṭij icreq ɣef wass-a, asirem mazal yella i widak ara d-ilalen, ad ddmen acɛal i d-neǧǧa, ad t-id-ǧǧen i widak ara d-yasen. Ad fakeɣ s Crif Xeddam, ad k-weṣṣiɣ a mmi ɛzizen, d lɛib ma tettuḍ laṣel-ik. Ulac wara k-iḥasben, ma ur tessineḍ imawlan-ik, ḥader ad k-iɣur wi jaḥen, ad truḥeḍ ur tettaǧǧaḍ later-ik. Ḥader ad k-yawi waḍu, lehdur i k-nniɣ ad ruḥen. D agerruj ur nkeffu, weqm-asen amṭiq zeddiyen, ɣef lsas iṣeḥḥan bnu, mulac dderya ɣezmen. Nekki d acu i d-nniɣ seld ad bduɣ tura, d iseqsiyen i d-fkiɣ ɣef wayen illan ass-a, atan usekkud i sɛiɣ amek ara nebni azekka. Kul lebni yesɛa amek d acu i s-ilaqen ad iqum. Tibḥirt ma nci-nqes tsellek, lehwa tuḥwaǧ aɣemɣum, aṭṭan ɣas akka iselleklek, ddwa tella akk i lehmum, tamussni tettekk ccek, tenǧer acḥal d aqerrum. Akal ma txedmeḍ-t ad d-yefk, lɣella-s ad tṣub amcum, mi ara issineɣ d acu i nekk, iteḍwas-d iṭij f lqum. Axxam i wakken ad t-bnuɣ, ad s-heyyiɣ ayen ilaqen, d amṭiq deg wacu ara bduɣ, ad xtireɣ ayen ijehden, lṣaṣ ablaṭ ad s-t-rnuɣ, s zznazl ur t-ttqeddimen, deg uɣerban ṣṣeḥḥa ad s-t-sedduɣ, ad zemren i yiḥemmalen, ssqef n tidet ad t-sɛuɣ, ad izmer i waṭu d ideflawen, ɣer daxel kulci ad t-fruɣ, lqum ad isɛu afriwen. Am ccejra i yerkan, imɣi-d zi-s uxalaf, qelɛeɣ-tt sqummeɣ amkan, swexxreɣ-t f uṣefṣaf, rriɣ-as targa n waman i uẓar-is akken ad t-yaf, wwiɣ-as-d akal aberkan, ifuk fell-as usalqaf, ḥudreɣ-t f twekka n zzman, tizizwa ɣur-s d awellaf, ibda ǧǧuǧǧugen-as wussan, lqum iffeɣ-d i uḥaqaf. Akal ameqqran yelha, issemɣay-d ayen yellan, bab-is ɣas yexdem kra, ad d-yerr lɣella i imawlan, ma yefka-yas aẓar xilla, ad iɛeddi i yiswan, akal n ucraḥ ur d-ittaǧǧa, d ṣṣeḥra ur nesɛi imɣan, bab-is ɣas izreɛ kra, itteqqal-as d asennan, tazmert d lebɣi ma tella, ad t-nerr d akal aberkan, lqum d wakal akka, err lqum-ik d azedyan. Skefleɣ-d deg ẓekk iɣsan, fkiɣ-asen ṛṛuḥ d ajdid. Qqlen s wudem n wemdan, rriɣ-as iṭij d amendid, srewlen ṭṭlam f zzman, neǧreɣ-as-d i lqum abrid, teṣfa tegnewt igenwan, abrid-is d ayen ittrid. Iẓra tura wa t-ilan, irẓa s ufus-is lqid, allen-is qqlent s ufennan, tayri deg wul-is tettzid. Tezreɛ deg lqum am imɣan, tecbeḥ s tlelli d lɛid. Itri ma ɣur-k ur d-ittbin, icɛel am netta am yiḍ. Tafat-is am teftilin, dewwren-asent akk s lxiṭ. Ččan-tt widak i s-d-izzin, teffren tafat-is deg yiḍ. Mi tesɛiḍ ɣur-s tismin, tekkseḍ-as aɣebbar d usemmiḍ. Tafat-is turu-d tizlatin, ifreḥ icna netta tiṭ. F lqum fukkent tɣaltin, itri d ayen ur yettɣiḍ. Imawlan ma sɛan aqcic, azekka-s iqqen ɣur-sen. Aɣeggad yesɛan awric, d imawlan i t-iberrzen. Ma heyyan-as-d aḥric, ad yawṭen d ad t-ssawṭen. Ma d tin n uɣerda d umcic, d lɣecc ara s-d-slalen. Ma zerɛen-as tayri am leḥcic, ḥseb-it d amedya i medden. Ma squmen amkan i uɛric, ad d-ijj tiẓurin ẓiḍen. Akken i lqum i yettɛic, d imdanen-is i t-irefden. Ay tiṭ ibennu lɛecc-is, aẓemẓum ɣer uẓemẓum. Isruḥay xilla deg lweqt-is i wakken-nni ad t-isqum. Mi ara issers timellalin-is, ɣer ɣur-sent izga idum. Mi ara d-ffɣen warraw-is, iferran-is ihen ittɣum. Učči-nsen deg uqamum-is, deg yiṭij neɣ deg uɣemɣum. Mi ara frefren ɣef wudem-is, ifuk fell-as unezgum. Akkenni lqum ɣer yimawlan-is, ma rran-tt d ccɣel ad iqum. Ad tecceɛceɛ tafat-is, ad faken fell-as lehmum. Taffa attan deg unnar, ayen i s-ilaqen yella. Ad nefsi iqettu nnefti yecrar, tadla ters-d ɣer ddersa. Aserwet mačči d urar, isɛa amek ittmaga. Izgaren tezzin f unnar, ittwarwat wayen i d-nira. Iterrasen s tuzzar, ttɛassan mkul ǧiha. Ayen akken yellan d adrar, tura iqqel d luṭa. Ikkat-d ubeḥri f unnar, nebda aẓuzer merra. Lḥebb ɣef walim yufrar, tilect teǧǧa akerfa. Lqum d userwet n unnar ad yili akken i d-nenna. I lqum ad d-yeḥyu uẓar, s yes ad teǧhed ccejra. Wi bɣan ad yerr aẓeṭṭa, ad s-iheyya ayen ilaqen. Amkan deg tqernit yella, s tragliwin d ifeggagen, taḍuṭ ara nessexdem i wannect-a, ad tɛeddi f iqerdacen, ad tt-nelmeẓ yis di swaswa, mi nfuk ad tt-ẓeṭṭen ifassen, ad d-nessufeɣ ayen nebɣa d ibidiyen neɣ d ixellalen. Lqum ittcaba wakka ma dduklen-as iqerruyen, ad sɣerblen tilufa, ad d-afen ddwa inezgumen, ad nebdu tikli ass-a, ad niweḍ ɣer yiswi d-xedmen, f lqum ufukku syin-a, laṣel iban deg yilsawen. Kul akal ittqabal igenni, kul akal isɛa amkan, imɣan-is d tilelli, tilisa-s d ṣṣeḥra d waman, imezdaɣ-is ma wwan ɣer tdukli, tafat tezreɛ f wussan, tameslayt-nsen d iswi, ɣur-s azal d ameqqran, rran-tt ɣur-sen am imɣi, ttrebbin-tt am lṭufan, ad zerɛen zzig-s tayri, ad iqabel ikeddran. Ad t-ceččen s tmussni, ad ifru timsal n zzman, ad iqqel deg yigenni d itri, ad isɛu azal gar yitran. Lqum yewweḍ ɣer lebɣi, tafsut icebbeḥ yiran, ccjer yerra-yas tili, ifukk deg tebḥirt usennan, ḥlaw itthuzzu ubeḥri, icreq yiṭij i yebɣan. Lqum ibedd f tlata tgejda, tayri, tafat, tilelli, ad d-iqqim akka i lebda, amek i t-id-nebna nekni. Nneǧra-s d tiregwa, ur isḥussay i cctawi, igenni-s iseqqef s lehna, lqaɛa tcebbeḥ s yimɣi, imusnawen-is d ddwa i talsa, targit-a tezmer ad tili, axemmem-nneɣ i uzekka s wannect ara yili. Ad fakeɣ asefru s lemtul, widak i d-iffɣen deg wul, i d-iwwin awal f lqum. Yiwen d Muḥend Uyeḥya, ẓret d acu i d-inna: lqum-nneɣ ur neɛrif, iqqim kan d ungif, menwala isɛeddi-tt fell-as. At Mengellat d acu i d-irna: lqum-nni n zik yecceṭ, Ceṭṭa wa ceṭṭa tṣeffeḍt, muqlet ɣer zdat tura. Michel Ɛefleq d Ɛiṣmat Sayf Ddawla, lqum ɣur-sen d azekka. Ma yella d Fixt n Lalman, tameslayt akk d ccetla, ma tesɛim tayri ɣur-sent, lqum ad yewweḍ anda ibɣa. Nekki g widak i d-iqqaren, mi ara nissin d acu-yaɣ, iṭṭeḍ-was d iṭij f lqum. Nekki g widak i d-iqqaren, mi ara nissin d acu-yaɣ, iṭṭeḍ-was d iṭij f lqum. Akken nesla-d i usefru n lqum, asefru-agi d tamsirt, c'est un cours. Akka, yefka-aɣ-d akkenni Fatiḥ Ubuzid, mačči kan d iwellihen, d tamsirt, c'est un cours, ad ixdem akkenni ɣef lqum, ha? D tazwart, d tazrawt. Akken, akka d tazrawt, d ayenni, deg tazwara-nni, mi d-tefkiḍ akken tabadut ɣef lqum, la définition ɣef lqum, akken i tettwaliḍ, am akken tesbeddeḍ lqum ɣef xemsa n yiferdisen, ma nezmer ad s-nsemmi akka-ini. Tutlayt, amezruy, ddin, amkan lwaḥid, d tutlayt, cukteɣ akka ɣef xemsa n yiferdisen i tesbeddeḍ lqum, ɛla ḥsab n tbadut-nni, ɛla ḥsab la définition-nni, akken kul yiwen f acu i t-yesbeddid umbeɛd. Kul yiwen f acu i t-yesbeddid. Akka. Sin akkin, effectivement, kul yiwen f acu i yesbeddid, surtout d acu i d-tefkiḍ dinna daɣen, i timuɣliwin-nni n yimedyazen n teqbaylit, Mengellat, Ferḥat, Mɣid, yal yiwen amek i, ɣef acu i yesbedd lqum, ha? Wa yesbedd-it ɣef laṣel, wa ɣef umkan, wa ɣef tutlayt, wa ɣef tmurt, wa ɣef uẓar, ɣef umezruy, kul ɣef acu i t-yesbedd akka. Sin akken, tamuɣli, umbeɛd, tamuɣli keččini, akka? Umbeɛd tamuɣli imusnawen. Umbeɛd anda i maleɣ nekki, tamuɣli-nni meḥsub, qqar-d, ma ad yissin yiwen iman-is, d ayen yellan. Yefra ccɣel, ad teẓreḍ amek ad tedduḍ. D acu kan, ar taggara-nni, am akken tefkiḍ-d akken daɣen i tlata n yiferdisen ɣer wacu tessawḍeḍ tazrawt-inek, am akken ilaq lqum ad yili ibedd ɣef tayri, tilelli d tafat. Tafat, nezzeh. Tura, même ad teẓreḍ tura Fransa tbedd f tlelli, f winat, l'égalité, lwaḥi, la fraternité. Mais ma ad teddmeḍ lqum ma yella yesɛa tafat, tamusni, yerna tella zi-s tlelli, rnu-yas tayri, d ayen kan. D ayen kan. Ma d tayri, meḥsub tadukli. Tayri, meḥsub, ur yettili ara akk lɣecc, lɣecc ad iddem lqecc-is, wanda i tella tayri, ḥseb imdanen-nni d ayen yella, ayen tebɣiḍ tezmer, ayen i tzerɛeḍ din yezmer ad d-imɛi. Ayen i tzerɛeḍ yezmer ad d-imɛi. Llan kra imusnawen qqaren-ak ddunit akkit, anezgum-is d lɣecc. Asmi ara nekkes lɣecc, tella tayri deg umkan-is, d ayen yellan. Ayen yellan. D acu kan, nekki, tayri-nni ilaq s tmusni. Ilaq ad tesɛu tamusni, umbeɛd ilaq ad tili tlelli, akken i d-teddunt akken lwaḥid. Tebdreḍ-d yiwen wawal deg usefru-inek, aḥaqqaf. Aḥeqqaf d amkan, d akeddar akka, acemma kan akka-yi, d ccafa, tzemreḍ ad truḥeḍ zi-s, am akken d lkaf. Aḥeqqaf akka-yi, icceṭ nezzeh, nezzeh, nezzeh. Ccɣel, yessakser mliḥ. Yessakser nezzeh, d adrar akka, umbeɛd yesɛa amkan anida tzemreḍ ad tiniḍ amkan-nni yesɛa akkenni, yiwen yezmer acemma kan ma yecceṭ dinna ad iruḥ. Ad iruḥ d akessar. Ad iruḥ d akessar. Ttawi aɣzer d akessar. Mbeɛd mačči kif kif iḥaqqafen, kul amkan s iḥaqqaf-is daɣen. Dɣa nbeddel tura ṣṣenf n yisefra. Ad neffeɣ cwiya deg tmedyazt-ayi tamassant, la poésie savante, ad d-nawi asefru ɣef tayri. Nni daɣen, isefra i d-tewwiḍ ɣef tayri, c'est un peu original, hein. Imi tilufa meḥsub ɣef wacu i d-tewwiḍ deg isefra-inek n tayri, ur numa ara meḥsub akka-ini, nsell-asent akka-ini. Nekk meḥsub, am usefru i ccbaḥa tura, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i ccbaḥa yakan. Ma yezmer lḥal. Mačči ccbaḥa n tmeṭṭut kan, xaṭi, ccbaḥa s umata. Ccbaḥa, mbeɛd acu kan, d ayen lesqeɣ ccbaḥa n tmeṭṭut. Mi ma la tura, qqareɣ-asen-tt-id akka, kra akka, widak nniɣ-d yakan i nnum neqqar-asen-d, ma la tzemreḍ ad tafeḍ akka tanqiṭ n tuttra, akken i s-qqaren akka. Ccbaḥa-m, mi ara ttḥekkireɣ wudem-im, ttruḥuɣ deg lexyalat, keččmeɣ deg lebḥer n tayri-m, ssibnineɣ akk lewqat, ɣazeɣ zdaxel wallen-im, ttafeɣ zzit-nnes tafat, sser yusem deg sser-im, ulac am kemm deg lxalat. Mi ara ṭṭalayeɣ ccbaḥa-m, tcebbeḥ ddunit ɣur-i, ẓẓareɣ itran zzin-am, nuhni d wayyur d tziri, iṭaṭ akk cennun fell-am, sɛan akk ɣur-m tayri, tafsut trekkeɛ i ṣṣifa-m, teɛbed-ikem am Ṛebbi. Afennan i kem-yeẓran ur izmir ad kem-d-irsem, wi kem-iẓran ittimukan, iɛreq amek ara ixemmem, deg wasmi i d-icfa zzman, ur iẓri ṣṣifa am kemm. Icbeḥ igenni s yitran, ddunit tecbeḥ s yis-m, terriḍ-d aman i yimɣan, terriḍ-d i wul asirem, tzerɛeḍ lḥenna deg wussan, tekkseḍ-iyi ṭṭlam d ilem. Iferṭeṭṭa ttferfiren fell-am, teqqleḍ d tafsut ɣer ɣur-sen, iǧeǧǧigen rennun-d ccbaḥ i ccbaḥa-m, ttun tafsut d immasten, imedyazen ssefran fell-am, tali isefra sɣur-m i d-ṭṭerṭqen, igrawliwen nnuɣen fell-am, d isaffen idammen i ssuzzlen. Akka, donc, ihi, asefru-nni n ccbaḥa, nwala belli, ihi, d ccbaḥa n usefru-nni. Yecbeḥ. Yecbeḥ. Dɣa tefkiḍ din yiwet n tugna, nni d tenniḍ, sser yusem deg sser-im, sser yusem deg sser-im. Am akken ma d-tiniḍ, ccbaḥa tusem deg ccbaḥa-m, c'est ça, hein? Xaṭi, xedmeɣ dinna tafsut trekkeɛ i ṣṣifa-m, tɛebbed-itt am akken-nni, tafsut ur s-d-yeggri kra. Voilà. Ddmeɣ-d iǧeǧǧigen, qqlen am akken ttun menhu nuhni. Voilà, d'accord. Xedmeɣ-d imedyazen, lukan ur d nuhni, ur d nettat daɣen, tilaq ur ssefran ara. Ur ssefran ara. Igrawliwen fell-as i nnuɣen bac ad tili tudert-agi. D'accord. Asefru aneggaru, d awezlan, amek i tsemmaḍ akkenni? Ishel ad tɣelbeḍ kulci. Azwel-ines d acu-t? Mi ara terwuḍ. Mi ara terwuḍ, akka. Ishel ad tɣelbeḍ kulci, yuɛer ad tɣelbeḍ iman-ik. Ɣur-k d acu ay d cci, mi ara tissineḍ iman-ik, ad yishil fell-ak kulci, tesɛiḍ tisura deg ufus-ik. Mi ara terwuḍ ayen illan, lebɣi-k ad inger ɣur-k, ad ifak udebdeb i wussan, ad tezdeɣ tafat ɣur-k, ɣer daxel-ik ad izreɛ laman, tayri ad teccercur ɣur-k. Mi ara tissineḍ tilisa-k, ur tɣellteḍ uma d yiwen. Ur k-ittaṭṭaf ucebbak, ad tɛiceḍ am imusnawen, ad d-icerreq yiṭij fell-ak, ur tettaggadeḍ iḥemmalen. Ad d-icerreq yiṭij fell-ak, ur tettaggadeḍ iḥemmalen. Akka mi ara terwuḍ, d acu kan d ayen mačči ɣef tawant n lmakla, ɣef wacu i Tayawant tfuk lebɣi, yella yiwen usefru, yeffeɣ-d akka ccɣel lemtel, tayawant tfuk lebɣi. Mi ara d-iṛwu leḥwayeǧ akk yiwen, deg tɣuri, neɣ deg wayen iẓẓar, neɣ deg wayen akk i t-id-izzin. Mbeɛd, lebɣi ad iddem lqecc-is daɣen. Meḥsub d ayen yellan. Qqaren-ak, meḥsub nekkni nesɛa sin wudmawen, udem-nni lɣariza, lwaḥid udem-nni n leɛqel, mbeɛd ma yella ifuk lebɣi n yiwen akka s tyawant, yetteqqal d leɛqel akkit meḥsub, yetteqqal d tafat akkit. Tanemmirt ɣef tektiwin-nni, Fataḥ Buzid, tewwiḍ-aɣ-d akka ihi jdid, akka, deg tmedyazt taqbaylit, acu kan nniɣ-d, nessaram akken nehder yakan zgelli-nni, ayen akk i txedmeḍ d ayen ilaq meḥsub ad d-iffeɣ d adlis, ur ilaq ara ad tcuḥḥeḍ, ur ilaq ara meḥsub ad tḥermeḍ imsefliden, wid yebɣan ad ɣren akka, yani, tamedyazt tacebḥant, akka. Awal-ik n taggara? Nessaram ayen ilhan kan, ad yili wayen ilhan. Kun aql-aɣ wrid-ayi, ayen i ɣ-iqerrḥen mazal ad nessefru, ad t-nebnu d awal. Akka, ncallah. Akka, leḥbab i d-isellen, nessaram ayen akk i d-iɛeddan d ayen i wen-d-iɛejben, d ayen igerrzen ɣef lxaṭer-nwen. Nwi-d ihi ass-ayi, nniɣ-d yiwet n tmedyazt akka tajdidt, isefra d ijdiden sɣur Fataḥ Buzid, as-iniɣ i Yazid Ben Ɛmar i yellan ɣer tmacinin, tanemmirt. Leḥbab i d-isellen, s wakka newweḍ ɣer taggara n tedwilt, timlilit yid-wen ddurt i d-iteddun, baqaw ɛla xir. Iɛedda lweqt imekli, mi dhant ad skuccuḍent. Yid-sent teɣṣeb-d tikli, tameddit mi d-uɣalent. Tqerreb tbedd mi twala taɣanimt i d-icrurqen, d tajewwaqt n lfeṭṭa, n lfeṭṭa yettreqriqen. Teḍsa ur tumin ara, terna-tt-id di tezdemt-is, mi s-nnant ur ttmass ara, tiẓgi tesɛa lesrar-is. D aslilwan, slilwan deg iɣzer Qirwan, d aslilwan, slilwan deg iɣzer.